Nagsisina tinaduma-dumang apasit ti may sa Akalesa, ako ka ni Richard Piano, 38 ti tawen na, nga agnay iti barangay Orawes iti Ili Abantay. Kalpasan na dinungpar iti ban, aminaneho ni Edison, Leopando, Sacro, o 40 ti tawen na, nga agnay idmet iti barangay Kuta, Syudad Tibigan. Basar ti impormasyon ng parwar iti PNP iti Ili Abantay, iti nadakamat nga Ili. Agurup alas 8:55 iti rabii, iti napalabas a Biyernes, ang napasamak iti aksidente, agda mga daldalyasaten iti natakamat Akalesa, iti agpadaya nga direksyon. Ken agpalaod met a direksyon iti nasao nga ban. Ket idin tanadanon dan iti mismo ang nakapasamakan ti aksidente. Ket ditan ana idungpar iti light ace iti may sa apader. Ana kay gapuan iti panakadunor iti nagmaneho ani Leopando. Nagsagrap met iti dunor iti naduma-duma apaset iti bagi ni Piano. Pakairamanan payen iti kabalyuna. Na itaray nga rod ni Piano ken ni Leopando iti kasitgan a balay pagagasan. Siguro ko adde ti believed to be under the influence of liquor during that time. Wen takaday di matlang nga rabii pinakonfirma ko rin kay pulis tayo kapanda di Gabriela dinubde nga kinita di kutsero kat imbagada nga niya ti opinion na rin niya ti plano na kat kayat namat dati mapagpapatanganda so nga naiset tatangal daw ti pinagpapatangda. Sigon ti panagisarsarita, iti puwersa iti preskor, ken ti maysa nga kagawad, iti barangay Puspos, ket nakigtot isunan, idin tamangigan na, iti maysa nga kanalbuong, idin tarumar isuna, ket titan anakita na nga adda disgrasya iti sangwanan iti pagtainganan. No day exact time na adin ko diya may bagat, madama ka magbuy-buy ti TV, dati sangot ti tiyenda, kuamilaingin nga dama, naksidente nga naglibag ti sangot ti tiyendan. So day may kinita, kasi gunti ko nagaputi daya agaputi laod dati Kalesa agapumeti daya di ban nagsinabet da lagi ko chero ading naipaladaw dito yan dito mismo yung patugaw miting ti adigi ti posten pamaintaray nila kay tamagen kaya di driver na di okay met garong nyadla dito ya manang ko na namat kaya nala ti pulisan yung munisipyon. Met siguro na yung grabe, naula-ula. Siguro ada darati muging na tayen. Tiropa na. Naku napay ni Piano, nga uwampay lang iti anyang aplano na maipapanken daytoy ang napasamak. Kalaksidan no anya iti inda pagsasaritaan, iti banger amaseknan. Di agawid na kun sir. Danak tipos-posin, di masaba ko daya dayo pelaing makita nga sa balik direksyon nan sir. Taurin yan paigid ko ngay paigid di Kalesa. Aw mo paglisyakon at pader mo ipaglisyakon. Ya mo makapaglisin at kwamitin sir, golpe mo ngay main. Pinasingitan pa ni Piano, adakkel iti perwisyo, iti naldaw-aldaw a panagbiagda iti pamilya na, iti daytoy apan nakadisgrasya na. Ryan Pardo, Core TV News.